Nathum achon wuivang masha sang saklu kala Nathum mikhavai we chonran harshoklu madipayalu kanawe kru shang sang sak laka rashungda makang saklu aizaya gabiga sang hangpangada mati tuiza khani remakeup da achuwi khamdaya pauping Manipur na nubilal simikshom yon haira state reg sang kawai gender equality lay plungra tuilep ka khui lishinau san shiru ka khui targar sayada minister biswachitna kasat haira Union Cabinet na One Nation, One Election Bill mayamida ajuwi winter session li table sara chidale. Ringyaophi ajita Tangkhul Express ripao Ringyaophi Ningshen in apamidale. Pao bing may sign na nangrumsa. Manipur na nubilal numit mayonda Chief Minister N. Biren Singh Nathanda, Ministers, MLAs, kala senior officials ping nubilal Memorial Complexly Floral Tribute mingroka. Chiwitili formal angranangi GP Women's College Central Hall liquigada Chief Minister N. Biren Singh na masowo, Chief Minister TH Biswajit Singh na President sada shurukhuya. Oinam MLA Irengpam Nalini Devi, Jandel MLA SS Oilish kala MLA Sagol Shem Kebi Devi atum lakaya sada bazanga. Chief Minister N. Biren Singh na kahang kum kachida kamayon nubilal numithi 1904 ina 1939 tangni British imperialism li kangsung li shuruk kakhui gahai kabinga shinauli paning kawung atam ngasai. Ka atam hitharan mang maning la ochot maram ngatatay dali aji rashungda Manipur li shinausan na kaping jitay gahai jili paning pulungra da Chief Minister na kasatsanga. Shimod yangasang mang maning la social lansinrin art kala ngashan hospitality la ngareong hani sinausan na shurukhimia kachi N. Biren Singh na hangsanga. Sinausan we ot ngarut kala commitment khalei thaimida state sarkar na sinausan wuivang kapha schemes ima nongthem leima yaipa tengba scheme mia da CM na machan sanga. Scheme jina unemployed shinau zingkum 40 kaka hai pingli financial kangachon kajang khali lupa 500 miyaji. Kala shinau san lansinrin ot ngurut kakhui wuivang district ngatatay dali avungara wi lenganong semia kachila CM na hangsanga. Manipur dishotwi maramli CM Biren na hangda permanent solution mikhavai state la center sarkar na hotnara by hotnara. Ka solutions quickara atam zangra kacha situation hi salak la fragile salak hawa kachi Biren na hanga. State sarkar na central force ding ashikta leishram kamal babuli pakwi kavai sagapai saikorali dalei the chief minister na hanga. Itum na paningung pai ngapei tarik magadap panga tang kamal babu lemakong army campus wi na shiman kahai aji rashungda mapakwi lale. Manipur wi police station apam thurukli afspa hailushit kahai maramni N. Biren Singh na kahang paikar ji yangmichingda da ek ji kushok mikhavai state sarkar na centrally pohaira. Sadakle winter parliament hili One Nation One Election Bill table sakavai Union Cabinet na maya haira. India we apam saikorali election strip rip atamak li sakavai propose kasa One Nation One Election Bill ji pigachang Union Cabinet na approve saira sai. Kala TOI pau tha ka bill ji rakara haptali parliament li table salabai. Propose kasa One Nation One Elections we atishurta Lok Sabha Assembly urban bodies in a panchayats we election saikorali atamakali kwikaki gajina. Maram hi high level committee li yangsang sakta chui take a kui sarkar li recommend sai. Ji yangasang panel ji former President Ramnath Kovind na thanda report mayo kachang misanga. Sarkar na bill ji joint parliamentary committee li misangra da ngaran dalei. Kala bawa t-shirta maram hi wuivang state assemblies saikorali with speakers being we take a kuila kuisangra ji. Assam shong Aadhaar card mikhavai NRC li chan phulungra da state sarkar na tahaira.
Aadhaar card hi National Registered of Citizens NRC ling sang sa khawai da Assam Sarkar na tuilep ka khui ka hai athishur da unique identity card wi application ka sa mi maninga kha awi shimkhor NRC apply masa ka Aadhaar application reject sahawra ka china tuilep chi matailak ina Bangladesh shong ina rajang phapha ka chili ngasung khawai ka sana da hang tuilep chili opposition congress kala Trinamool congress na makhamaya phongshok haira Manipur du shot wi maramli mikhavai ka kathongli Congress MP Bimol akoi jam na maya khangai phongshok haira Manipur wi maram hi local issues na da makhui mi haila national issues sada mikhavai MP china ka bishoka Aya tweet kashokli Bimol akoi jam na Lok Sabha deputy leaders of opposition Gaurav Gogoili maya khangai phongshok Itum na taypai Parliament li Manipur wi maram ngasan khawai Congress kathana Gaurav Gogoina kashirda Manipur li sakla kahai humanitarian crisis shokta khalei kaji hangsanga Parliament li Home Minister Amit Shah na Manipur wi maram hangsang khawai Gogoina demand sai Maram hi Gogoina Lok Sabha wi 0 hourly kwikata ruling party na Manipur li shoi kahai jitum khawai Parliament li George Soros wi maram li hangkham dalei da Gaurav Gogoina makhamaya phongshok Manipur li humanitarian crisis shokta khalei wi solutions maphala sarkar na parliamentary force jiho la AFSPA and force sadalei da Gogoina makhamaya hangsanga Nagakok Indian sarkar li Manipur wi kachot kachang Shangsa khawai parliament li jigatha khak nana ka khui ring phaya da Bimol akoi jam na ka bishoka Shinausan na ngarar kami movement ni kaya ka shi jitaida kayong angran ange tumrada ka katuma nubilal Ningshen lemje li shinau tingka shapanga kada na shiru khui haira Kayong angran ange ji nubilal complex imphal wi ina hapok da shingja meili vakup sanga Chile state wi apam ngada day de wishinausan na wajang roka Nubilal movement li shiru khui ka hai shinausan ni khaya ka shiwi aming kayong angran angeji mohut minister yumnam kemjan na flag of samia run chiwi Chile state level Nubilal Ningshen lamjel organization committee na makhok mita shingjameli Nubilal wi 85th anniversary kamayon kazip khui kaya Delhi Shinausan li kachang kajida lupa ting kamira kachi aya Arvind Kejriwal na chishat haira. Kala rakhara marun election li Aam Aadmi Party na yuya kha machine ji matai meida lupa 2100 mira ji haira. Election nganai hau simik sho thara da phanga shikawe alungli bol tarik chishat haura wuivang scheme jiwi kare payment ji aruhon masa pai tuwa kachi Kejriwal na hanga. Aam Aadmi Party kathana Kejriwal na Chief Minister Adish li ngasoda opposition party Janata Party li yathaira BJP na ningrak salala ali phatop kasang chiwi eina hangda khalei scheme roll out kasa atam jang ngasa khawa da Kejriwal na hangsanga Aam Aadmi Party na sarkar phungluya ka kachang gachi da shinau gachi vali lupa thingka mira gachi hi rida ngashi khaira sai Scheme jiwi proposal ji ayang athor CM Adish na tanta cabinet kazipli mayami da implement saka haina da Kejriwal na hanga Otman kaka wuivang lupa tinga hi mashab mana da shinausan kai kana hang haira jita da sada kachang gachi da lupa tingani shaka mikhavai wi registration aji hapokra da hanga Aam Aadmi Party na sada kalahi election li khanmet sampang khavai kashim khayauna da BJP na kapen le Ka scheme hiwa shinausan li empowers kasa kala atume financial needs li yangsang kamina da Kejriwal na ngahan kai State li hakasang rekasang kwira kafai gender equality lay phulungra kaji forest environment and climate change minister TH Biswajit Singh na kasathaira maram hi minister Biswajit na Nubilal kamayon angran angeli kahangna Mashun Justice Wuivang Nubilal li ngarar commissionausan wi kaping kapangji shukwida state wi mi saikorana avaramli lekashi ji inherit sakavai kasatsanga Minister Chinagahang Nubilal na state hili political social kala economic reformations khuramiya kala ji phaning ungching phulungra state li regasang khura khawai gender equality darkar sai kala saikoro Wuivang phaningda Hakasang leikhawai tuilep kakui process le shinau gazang darkar saya da minister Biswajit na hanga
Ngate khangarok haisada jingri khavai kala state resang khavai khokasada katom khami piswajit na ya really poya. Shorbong Baptist Church TPCA with church building katar wuivang lottery aji kachang tarik 14 lisara da langchin sahaira kasaji lottery ticket kayor la collection kasali kahap lehauda singuma with February maroon kachang tarik 15 thang sanaura chihaira. Atam khangache hina individuals, societies, la churches pingli inconveniences le khangasak kahai wuivang ningai matalei kachi Shorbong Baptist Church TPCA New Building Committee with Vice Chairman Thotringam Makung Shangna Chanpao Mishoka. The Twitter aji wikam daya pauping. Manipur na nubilal simik mayon haira state rate sang khavai gender equality le plungra tuilep ka khui lishinau san shiru ka khui targar sayada minister biswachitna kasat haira. Union Cabinet na One Nation, One Election Bill mayamida ajuwi winter session le table sara chitale. Ajuwi bao hiling ajang haira, bao na ta khlei Nathum saikorali Ringyaophi kala kham hai simik shong sa seran.